Hallelujah, hallelujah. Mr. Power, amuvonelele watiko. Mastermind, novidade. Ekubafundisi amuninyikiti nomere alimatilwene. Ekubavangeli amuninyikiti nambaya alimatilwene. Ekubafundisi amuninyikiti nomere alimatilwene. Ekubavangeli amuninyikiti nambaya alimatilwene. Zlakufonela shikwembu shamina lana. Zlakuligarela hosi Yesu. Zlakufonela shikwembu shamina lana. Zlakuvula na shona. Zlakuligarela hosi Yesu. Zlakuvula na yena. Zlakuvula na yena. Zlomuphokolela mina. Zlomurilela mina. Bisiya wa mina. Zlakuvula na yena. Zlomuphokolela mina. Zlomurilela mina. Hosi Yesu. Yikunzikarele ako haisa shile shilamisaveni ya shikwembu. Phela shindzitsakise aku tshamisa swile swi la misaveni ya tatana. Phela nzukumeka aku hanyisa swile swi la misaveni ya Xikwembu. Amunzinyiketi nomere ya le matilweni. Zila kuvulavula na yena. Amunzinyiketi namba ya le matilweni mina. Zila kuvulavula na yena. Hikunzikisile hikunzinyiketa nomere ya Xikwembu mina. Hikunzipongeli akuninyiketa namba ya tatana. Zilomulikarela Zilomufanela Zilomuligarela Zilomufanela. Allo? Allo? Yahitana Lord. Mina Yehova, Xikwembu xa Abrahama, Xikwembu xa Mishaki na Shadrach na Abednego. Mina ndzi khomesa vana va ka Israyele etikweni ka Gibita. Ku nga ri mani ndzi vulaka na yena. Hi mina tatana, ndzi ku fonela mere wa ndzi lavile xiviti hosi. Ndzi ku kalela mina tatana ndzi vona ku laka misava. Ndzi sama u toma gifati loko ndzi sambala za ximunyu hosi. Kwini ndzi ku rhendzelekela na misava. Ndzi famba ni mutingengeni ndzi famba ndzi tlhelela wa mina. La ku va ka ndzi borha ngopfu la ka ku chikela va ndzi dyisa macimbanjana. Va ku swilo swa mina swi ta famba ka malonjana hi nyaku. Swi nga famba swi ta famba swi pheriwa hi vanhu mitileleni. Mananga, leswi u swi ku hlamala mina. Swa ku humelela leswi. Hi ku loko ndzi cuka ka lexi ta mina n'wananga byi vula ku wena u fumile misaveni. Loko ndzi cuka ni timali ni timovha hinkwaswo bya loko ndzi byela na xamala wa kumeka ndlwini ya mina wena va famba ndlwini ya mina kona. A ndzi se famba hosa n'wananga. A swi ta famba xalunga njhani swa wena u nga yi ndlwini ka mina. Hi ku mina ndzi kumeka ndlwini. Ndzi kumeka ndlwini la famba ku va n'wana kona. Famba kona n'wananga swo ta tshamiseka. I Sathani phela ku sivelela ku swilo leswi. I Sathani wena u fumile kale misava wena. U nge zwilo ni hinkwaswo swi lavaka na swa ka mina ka vula la ku siveleliwa n'wananga hi Dawuda. Famba kerekeni. Ke nga famba hosi ke na ku jikajikisa ku mazikisiwa michumu. A ku mazikisiwa mafelelo ya tindlela ni tihuku yo ka ma nga hufani. Ndzi ka mafelelo mina ni tipapa ndzikisiwa ni dizele ni petroli ku lava sibani ndzi nga yi pfuli. Ndza famba hosi. Ya n'wananga u vona ku loko ta tirhisa humela swona ta tiboka. Ya swi kona mina swi kona mina. Sure. Ifamba kerekeni n'wananga uya pfuneka. Hallelujah. Ifamba kerekeni n'wananga uya pfuneka. Hallelujah. Ifamba ka Yehova n'wananga uya pfuneka. Hallelujah. Ifamba ka Yehova n'wananga uya pfuneka. Hallelujah. Yes. Teka. Ndzi funeliwile hi n'wana. Hi mina Yehova wa tiyive. La le matilweni. Nga wona Abrahamu lahaya a ku cina. Teka loko ndzi vona moxe swa engetelaka a pfaleriwaka. Akuyingayinga usababo mwana mamane. Akutsendeleka sababo mwana mamane. Ungwazomufonelo Jesu, ungwazomufonelo Jesu, ungwazomulikarela Jesu, ungwazomulikarela Jesu, ungwazomufonelo
Jesu ungazomufonelo Jesu ungazomufonelo Jesus ungazomufonelo Jesus man